א גוטן אוונט, איר הערט דאס אידישע קול אויף WUNR 1600 AM ברוקליין. היינט האבן מיר א ספעציעלע פראגראם רעקארדירט פארן עולם ביי דער אידיש וואך 2021 וואס איז אונטער די השגחה פון דער ארגאניזאציע יוגנטרוף, און אחוץ דעם האבן מיר א ריי שיינע באגריסונגען און ווינטשעוואניעס פון אונזערע אונטערשטיצער און גוטע פריינט. האט הנאה. זייט געגריסט, איר הערט די באסטאנער אידישע ראדיא פראגראם דאס אידישע קול אויף ראדיא סטאנציע WUNR 1600 AM ברוקליין מאסאטשוסעטס, ווי אויך אויף דער אינטערנעץ yiddishvoice dot com און דורך פאדקעסט אונטערן נאמען The Yiddish Voice. די פראגראם קומט צו אייך אלע וואך שוין איבער צוויי יאר צענדליג, מיטוואך אוונט פון האלב אכט ביז האלב ניין, דאס הייסט זיבן דרייסיג ביז אכט דרייסיג אין אוונט. דא וועט איר הערן אלץ אויף אידיש, אינטערוויוען מיט קינסטלער, געלערנטע, שרייבער, געזעלשאפטליכע טוער און אלערליי געסט. דא וועט איר הערן מוזיק, למשל אידישע פאלקס מוזיק, טעאטער מוזיק, חזנות, אויפטריטן. און ווייטער וועט איר הערן נייעס פון די וועלט און בפרט פון די אידישע גאס. דערצו. אוי! העלא! זיי מיר מוחל, איך האב נישט באמערקט אז די אז די פראגראם האט זיך שוין אנגעהויבן. איך הייס אלי בראקא און איך בין מאיר דוד'ס איידעם. ס'איז מיין פארגעניגן פארצושטעלן מיין שווער און א לעגענדע מאיר דוד. א דאנק טייערע ראדיא אנאנסירער אלי, אלי בראדקא, גוט צו זיין ביי דער אידיש וואך. א שענעם דאנק פאר דער אידיש וואך פארן זיך פארבעטן מיך איבערצוגעבן א פראגראם, א דאנק וואס מיר האבן א אידיש וואך נאך א יאר אן דעם, גאט צו דאנקען. און א דאנק די אלע אנפירער, ספעציעל רבקה בלום ביים ראש. מיר וועלן אייך ברענגען היינט א פראגראם וואס מיר וועלן איבערגעבן מסתמא דעם קומענדיגן מיטוואך מיט אייער געהילף, א דאנק אייך אונזער עולם. לאמיך אייך פארשטעלן מיינע מיטהעלפער יעצט, דוד בראון און קריסטא וויטני. לאמיר זיך פארקענען איין סעקונדעלע. דוד בראון איז א פראגראם אקאדעמישער דירעקטאר פון ייווא זומער פראגראם און מיט-פרעזידענט פון שלום עליכם קולטור צענטער אין בראנקס. דוד, זיי באגריסט. ווי איז געווען דיין זומער ביים ייווא? קום אביסל נענטער. 100. נישט אקוראט 100, דאס הייסט נישט אז ס'זענען געווען האלבע תלמידים אדער דריי פערטל תלמידים, ס'איז געווען ארום 100. און אלע זענען געווען פון דערווייטנס, יא? אלע זענען געווען פון דערווייטנס, יא. אפילו איך בין געווען פון דערווייטנס פון זיך אליין. איז א יישר כח, מזל טוב. און קריסטא וויטני איז דירעקטארשע פון Wexler Oral History פראיעקט ביים אידישן ביכער צענטער, און איז אויך פראדוצענטקע און מיט-רעזשיסארקע פונעם נייעם פילם ווער וועט בלייבן? איין קלייניגקייט, קודם וועגן דעם פילם, וואס איז די לעצטע נייעס וועגן דעם? די לעצטע נייעס איז עס איצט, עס קומט פאר אויפן New Haven דאקומענטאר פעסטיוואל, פילם פעסטיוואל אין קאנעקטיקוט, און עס וועט אויך זיין אויף קלעז קאנאדע, מען קען עס דערגרייכן אויף אויף דער גאנצער וועלט קען מען דערגרייכן צו זען דעם פילם דורך קלעז קאנאדע. מזל טוב, א פרימיער, פרעמיערע, מזל טוב, איז אויף איין פוס, וואס איז דער פילם? נו, עס איז וועגן דעם דיכטער אברהם סוצקעווער און זיין משפחה, בפרט זיין אייניקל הדס קאלדעראן וואס איז אן אקטריסע פון ישראל און זי פארט צוריק אין ווילנע מיט איר משפחה. באַזוכן, נו, וואָס, וואָס זי קען געפֿינען און טראַכטן איבער איר זיידע, און מע הערט, מע לערנט אַ ביסל פֿון, פֿון זײַן לעבן און אויך, אויך זײַן ירושה. און מיר ווייסן אויך, אַז דו האָסט פּראָדוצירט און רעזשיסירט דעם פֿילם וועגן בעלאַ שעכטער-גאָטעסמאַן, וואָס מיר אַלע געדענקען דיר. יישר כח, זייער טעטיג. און דו ביסט דא ווייל איך האב ליב דיינע בעל פה געשיכטע פילמען, און דו וועסט מיר ארויסהעלפן, יא? מיט שטעלן אפאר פראגעס ביי די געסט. גוט? א גוטע שאט. Okay, איידער מיר פאנגען אן, מיר וועלן האבן א ריי געסט, מיר האבן אפאר טאלאנטירטע מוזיקאלישע פרויען דא, די טעכטער, שוועסטער. מיר וועלן באלד הערן פון זיי. און אבער צוערשט האב איך געוואלט איינלאדן צו אונז רות. רות, דו ביסט דא? איר זייט דא? אה, okay, גוט. רות, קום, קום אהער. ווי הייסט איר? רות קאהן. און אפשר ווילסטו שטעלן א פראגע? דיין ספעציעלע טעמע. נו, פון וואנען שטאמט דער משפחה? איך האב צום ערשט געוואלט זאגן אז איך קען קריסטא, זעהט אויס אז איך קען קריסטא פון לאנג צוריק ווייל זי האט געמאכט מיין אינטערוויו מיט מיר פון דעם בוך צענטער, זי איז געקומען צו מיר אינדערהיים, אבער איך וועל דיך דערמאנען אז מיין משפחה שטאמט פון פוילן, מיין מאמע איז געווען פון לאדזש און מיין טאטע איז געווען פון ווארשע. און וואו זייט איר געבוירן געווארן? ווי איך וואלט געוואלט? אה, איך בין געבוירן געווארן אין רוסלאנד ווייל מיינע עלטערן זענען אנטלאפן אין צייט פון די מלחמה און זיי זענען געלאפן אין אנהייב קיין אוקריינע און ווען די ווי מיין מאמע פלעגט זאגן ווען היטלער איז צוגעקומען צו אוקריינע זענען זיי געלאפן ווייטער צו די אוראל צו אוראל אין א שטאט וואס הייסט טשעליאבינסק, ס'איז געווען א גרויסע שטאט, אבער איך בין נאר דארט געבוירן געווארן און דערנאך זענען זיי צוריק געפארן קיין פוילן ווען איך בין געווען ארום פינף חדשים אלט. איך רעקאמענדיר אלע זאלן לויפן הערן און זען אייער בעל פה געשיכטע וואס קריסטא האט געמאכט, אמת? א דאנק. איך האב עס אפילו נישט געהערט, אבער איך האב געהערט פון מענטשן נאך, האב געהערט דיין געשיכטע, אזוי אינטערעסאנט. פאר מיר איז עס פשוט מיין לעבן. עס איז איצטער געווארן א סענסאציע וועגן אייך אז איר האט גוטע וויצן, איז האב איך געוואלט בעטן איר זאלט זיך טיילן מיט אונז מיט אייערע גוטע חכמות. אה, סענסאציע איז עס נישט, אבער אפשר יעצט וועט עס ווערן א סענסאציע. איך האב דערציילט נעכטן דעם וויץ אבער ס'איז נישט געווען אסאך מענטשן, איך מיין אז מ'קען איבערחזר'ן ווייל ס'איז געפאלן. אז אין א שטאט איז געשטארבן איין א רשע מרושע, א גרויסע עושר אבער א זייער שלעכטע מענטש, און ער האט איז געווען איין אליין, האט נישט געהאט קיין משפחה, קיין קינד, קיין און ס'איז נישט געווען קיינער וואס זאל זאגן הספד נאך אים, איז דער רבי געגאנגען זוכן עימיצער זאל זאגן הספד, מ'קען נישט באגראבן קיין איד אן א הספד, און זאמעלן זיך אין שול און דער פרעגט ווער וועט זאגן הספד נאך נאך חיימ'ן, קיינער וויל נישט ווייל אויף א הספד דארף מען זאגן עפעס גוטס אויף א מענטש און אויף וועם נעבעך נישטא גארנישט גוט צו זאגן. זאגט עס, דער רבי ווייסט נישט וואס צו טון, זאגט ער, כ'על געבן צען רובל עימיצן וואס עט זאגן א הספד נאך חיים. שטעלט זיך אויף הערשעלע דער קבצן, ער האט נישט קיין געלט פאר אים, דאס איז א גאנצע מאיאנטעק, און זאגט, יא, איך העל זאגן דעם הספד. מען גייט אויף דער לוויה, שטעלט זיך אויף הערשעלע און זאגט, נו חיים, וואס קען מען זאגן דארט וועגן חיים? אין פארגלייכונג צו זיין ברודער יאנקל איז ער געווען א צדיק. אזוי איז ער ארויסגעקומען מיט גוטן סיום. איין קלייניקייט, זאגט אביסל וועגן אייער פראפעסיאנאלע ארבעט און גיבט אייער וועבזייטל. אה. מיטן וועבזייטל ווייל שפעטער וועל איך פארגעסן. עס איז ruthkohntranslations dot com, קאהן מיט א K, Ruth Kohn Translations מיט א K. און מיט א H. קאהן, יא. K-O-H-N. R-U-T-H-K-O-H-N. איך בין א איבערזעצערין פון דריי שפראכן, פויליש, אידיש און עברית, העברעאיש, מען דארף רעדן אידיש דא, און איך זעץ איבער אי געשריבענע מאטריאל און אין געריכטן און ביי אדוואקאטן און אזוי ווייטער. איז איך האב זיך, איך מיין אז איך האב א זייער אינטערעסאנטע ארבעט, ווייל יעדן טאג איך האב עפעס אנדערש, ס'איז זייער, טיילמאל איז נאר א accident מיט א אויטא, אבער טיילמאל איז דא זייער אינטערעסאנטע זאכן, צו באדויערן מערסטן טייל, איך ווייס נישט וואס איז דער דער סוף פון דער פון דער case פון דער זאך ווייל איך מען מאכט נאר א דעפ וואס הייסט א deposition אזא אויספארשונג און דערנאכדעם בין איך נישט ביי דעם. איר זאגט איך פרעג פאר א חבר איר זאגט אז ווען איך וואלט גערעדט ווען מיין חבר וואלט גערעדט מיט עמיצן אויף אידיש און עס וואלט געווען נישט אזוי לעגאל עס וואלט געגאנגען אין שווינדלעריי וואלט איר געווען דער מענטש וואס טייטשט דאס ריבער? כ'האב נישט פארשטאנען די פראגע. אז אז מענטשן טוען שווינדלעריי און זיי רעדן איינער צום צווייטן אויף אידיש. יא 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 דורכן טעלעפאן צום ביישפיל און מען רעקארדירט דאס און דעם איך דארף דאס איבערזעצן אויף ענגליש און דערנאכדעם מען שפילט דאס און ס'איז זייער וויכטיג אז זאל זיין פונקטליך ווייל טיילמאל אז א ווארט קען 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 מאכן אן אונטערשיד, עס איז פאר דעם איז זייער זייער וויכטיג, עס איז דא זאכן וואס זענען נישט אזוי וויכטיג אבער עס איז דא זאכן וואס איז זענען זייער וויכטיג, אזוי איך וויל דערציילן דעם וויץ מיטן מיט דעם איבערזעצער, דאס דאס לייגט זיך אויפן שכל אז דאס איז דווקא געווען אין אוקראינע אבער עס מען קען צופאסן צום יעדן אז מען ברענגט א איד אין א געריכט אין אוקראינע, ער איז באשולדיגט אז ער האט גע'גנב'עט א פערד, זאגט און ער קען נישט רוסיש, מען ברענגט אים א איבערזעצער און מען פרעגט אים האסט גע'גנב'עט א פערד? און דער איבערזעצער זאגט האסט גע'גנב'עט א פערד? זאגט דער איד איך האב גע'גנב'עט א פערד? זאגט דער איבערזעצער, איך האב געגנבעט א פערד. זאגט ער, מען פרעגט אים, צו וואס האסטו געדארפן א פערד? זאגט ער, איך האב געדארפן א פערד? איך דארף עס פאר כפרות. זאגט דער איבערזעצער, דאס אזוי ווי, why did I need a horse? I needed it for religious purposes. איז אזוי קען מען זיין אויף צרות. איז א היט זיך אלע פארברעכערס וואס הערן זיך צו זאלט איר נישט מיינען אז אידיש איז א לשון פאר סודות. יא, אסאך מענטשן מיינען אזוי אין אנדערע שפראכן נאך און איך א איך ס'איז געווען טיילמאל ס'איז מיר אויסגעקומען איבערזעצן זאכן פון תפיסות וואס מען רעדט אויף טעלעפאן און סשטייט דארט געשריבן אין גרויסע אותיות אז מען רעקארדירט אלס און זיי זאגן אה, נו, זיי פארזיכטיג, רעד נישט אויף ענגליש, רעד נאר אויף העברעיש, רעד נאר אויף אידיש, און אזוי ווייטער. זיי ווייסן נישט אז עימיצער קען קען פארשטיין. כמעט אז איך האב געהאט אמאל א זאך אז כ'האב נישט געקענט דאס צובייסן, מ'האט אנגעהויבן אין פויליש, איינמאל האט מען געברענגט א recording, און ס'האט זיך אנגעהויבן אין פויליש, איינער בעט ס'איז דא אזאנס אין א יוזעף עפעס, ער איז דא יא, ער קומט צו ער הייבט אן צו רעדן א שפראך, כ'ווייס נישט וואס, און ס'איז צו מיר געקומען אז זענען געווען ציגיינערס, און דאס איז א אינגאנצן אן אנדערע שפראך, איך ווייס נישט צו זיי האבן געפונען עימיצן דאס צו איבערזעצן, אבער דאס איז געווען זייער א שווערע א שווערע זאך דאס איז געווען. א שענעם דאנק, איך האף צו רעדן מיט אייך ווייטער. איך אלה דובק פון די Israel Bookshop אין ברוקליין ווינטש אלע אונזערע קלייענטן און אלע צוהערער פון דעם פראגראם דאס אידישע קול א שנת חיים ושלום א שנת גאולה און א כתיבה וחתימה טובה. מיר האבן ביי אונז אין געשעפט אלע אידישע ארטיקלען, טליתים, ספרים, text books פון אלע סארטן, העברעאיש, ענגליש, אויכעט אין אידיש. אויך האבן מיר cassettes, CDs און ווידיאוס. קומט אריין און פארברענגט אין א היימישע אטמאספער, רופט אדער קומט אריין פאר לוחות אדער calendars פונעם נייעם יאר, האט אלע שנת חיים ושלום, שנת גאולה, צום גאנצן כלל ישראל, Israel Bookshop, 410 Harvard Street, Brookline, Massachusetts, 566-7113. Okay, מיין נאמען איז מעקס פערלמאן, און איך וויל ווינטשן אלע מיינע קונים וואס זיי שטיצן מיר א גאנץ יאר, איך ווינטש זיי א גוט יאר און א געזונט יאר מיט אל דעם גוטן. און דאס ערשטע וויל איך אייך זאגן, די butcher טרייט הארט, געטרייט צו באפרידיגן מענטשן זאלן קומען קויפן, מען טרייט, מען גיבט זיי די בעסטע service, די בעסטע prices, און מען איז זייער צופרידן ווייל פארוואס די מענטשן קומען און זיי שטיצן, זיי קויפן, זענען צופרידן, און איך האף פאר לאנגע יארן, ס'איז פאר לאנגע יארן אזוי, מ'איז שוין דא 45 יאר אין די פלאץ, האף צו זיין נאך 100 יאר דא. מיינע קינדער ארבעטן איין, די אייניקלעך ארבעטן דא, אלזא איך האף ס'וועט אנגיין פאר לאנגע צייט. און האט א גוט יאר און א געזונט יאר פאר אלעמען, anybody, אויך די אידישע station. מיר ווינטשן אלע מענטשן א גוטן, א געזונטן, א הייליגן נייע יאר. האב א זיסע גוטע יאר. דאס איז טאניא לעפמאן, איך וויל אייך ווינטשן א געזונט, א פרייליכן און א גליקליכן יאר פון אונזער organization, דאס זענען די באסטאנער Holocaust survivors. זייט אלע געבענטשט און אלעס גוטעס. און געזונט. און אסאך געזונט, דאס איז אמת. מיין נאמען איז מערי ערליך, און איך ווינטש אלעמען א געזונטן, גוטן, פרייליכן, זיסן יאר. א בעסערן יאר, ווי מיר האבן געהאט דעם יאר. זייט אלע געזונט און גליקליך און צופרידן. אמן, אמן. און אפשר קען עמיצער אונז זאגן, וואס וועט זיין היי יאר מיט די הזכרה? So it's whatever, I don't have the date in front of me, but it's a Sunday between Yom Kippur, between Rosh Hashanah and Yom Kippur. And it's not at Brandeis this year because Brandeis won't allow it again, so it'll be online starting at 11 o'clock that morning, and anytime after that, people can do it. Is the information at the website of JCRC? Correct. Okay, I'll send people there. Okay, האט אלע א גוט געזונט יאר. טייערע צוהערער צום אידישן קול. דאס רעדט צו אייך שלום בענפעלד. איך בין פון צייט צו צייט א שותף מיט אונזער באליבטן אנפירער פון דעם פראגראם מאיר דוד ביים אינטערוויואירן אונזערע אלעמאל אינטערעסאנטע געסט. מיינע פריינט, מיר האבן דורכגעמאכט א שווער יאר. א שווער יאר פאר דער גאנצער מענטשהייט צוליב דער וויסטער פאנדעמיע וואס צום באדויערן האלט זי נאכנישט ביים סוף. כאטש א דאנק די וואקצינירונג בוזשעוועט זי נישט אזוי שטארק. א שווער יאר האט אויך דורכגעמאכט מדינת ישראל, וואס א חוץ דער מגיפה האט זי אויך געמוזט קעמפן מיטן טעראר פון כאמאס, אונטערשטיצט פון איראן. אבער מיר פארלירן נישט די האפענונג אויף בעסערע צייטן. וויל איך אייך אלע ווינטשן א גוט יאר, א געזונט יאר, און הלוואי זאל זיין שלום אויף דער וועלט, און א סוף צו דער אומ'כבוד'דיגער קאוויד מגיפה. א דאנק. מיר באגריסן הויך און קלאר לשנה טובה א גוט יאר, דאס רעדט דוד בראון אין נאמען פון אידישן קול מיט א באגריסונג אז אלע זאלן האבן א גוט און א געזונט יאר, און מיט א ספעציעלן דאנק מאיר דוד'ן ווי איך האב ליב איבערצוגעבן אלע יאר אין דער צייט וואס מאיר ברענגט אונז די דאזיגע פראגראם אלע וואך שוין אין אונזער דריטן יארצענדליג דאכט זיך, און זאל ווייטער אנגיין דאס אידישע קול אלע וואך, און לאמיר זיך זען און זיך הערן נאר אין פריידן. א גוט געזונט יאר! א גוטן יום טוב אלעמען. צו די יום טוב'דיגע טעג באגריסט אייך דא גיטל שעכטער ווישוואנאט, די פארזיצערין פון דער אידיש ליגע. די געטרייע צוהערערס פון דאס אידישע קול ווייסן אוודאי וועגן דעם וויכטיגן שליחות פון דער אידיש ליגע. מיר צילעווען אויפצוהאלטן אידיש ווי א לעבעדיגע, שפרודלדיגע, היינטצייטיגע שפראך. א שפראך פון היינט און פון מארגן. אט צושיקן מיר יעדע וואך א טעמאטישע רשימה ווערטער פון דער וואך, כדי מ'זאל קענען פריי רעדן וועגן פארשידענע טעמעס. די טעג למשל האבן די פארשידנדיגע טעמעס געדעקט די אלימפיאדע, וויינען, גערטנעריי, און פארשטייט זיך ראש השנה. די יידיש-ליגע גיט ארויס דעם אויסנעמיגן זשורנאל אויפן שוועל, רעדאקטירט פון מרים טרין, וואס איז אנגעפיקעוועט מיט ארטיקלען, דערציילונגען, לידער, זכרונות, און אלץ אויף יידיש. מיר גיבן ארויס לערנביכער און ווערטערביכער אויף זיך צו לערנען און פארבעסערן דאס אייגענע גערעדטע יידיש. און איצט א געוואלדיג גוטע בשורה! אונזער ארומנעמיג ענגליש-אידיש ווערטערבוך, דער Comprehensive English-Yiddish Dictionary, וואס איז ארויס מיט פינף יאר צוריק, איז שוין אט אט אויספארקויפט! דאס בוך קומט איצט ארויס אין א צווייטער פארגרעסערטער אויפלאגע, מיט קנאפע טויזנט נייע צוגאבן, ווי אויך א צאל ווערטער פונעם חסידישן אידיש. וואס נאך פאר א אידיש ארגענעזאציע טוט אזא ארבעט ביים היינטיגן טאג? מיר האפן אז איר וועט שטיצן די אידיש ליגע, כדי אונזער ארבעט, אונזער שליחות, זאל קענען אייך ווייטער דינען ביז 120. גייט אויף leagueforyiddish dot org און גיט א קוועטש אויף donate. מיר וועלן אייך קומען א גרויסן הארציגן דאנק. מיר ווינטשן אייך אלעמען, איר זאלט זיך אויסבעטן א גוט, געבענטשט, מזל'דיג יאר אין א וועלט פון געזונט און שלום. זייט מיר געזונט. Shalom Aleichem, this is Jamie Chaimi Elman. And this is Eli Laser Battalion. און מיר זענען די צוויי משוגעים פון די וועב סעריע YidLife Crisis. איר הערט די ראדיא פראגראם דאס אידישע קול אויף WUNR 1600 AM, ברוקליין, באסטן. א דאנק פארן הערן. האט הנאה! א גוט יום טוב, א גוט געזונט יאר און חג שמח ווינטשט אייך שעריל מור און די מור משפחה פון Cheryl Ann's בעקעריי אין ברוקליין. קומט אריין אין Cheryl Ann's וואס געפינט זיך אין Putterham Circle אין טשעסנאט היל צו קויפן חלות און אלערליי גוטע באטעמטע געבעקס. זייער טעלעפאן איז 617 469 9241, six one seven, four six nine, nine two four one. Cheryl Ann's ווינטשט אלע צוהערער פון דער ראדיא פראגראם דאס אידישע קול א גוט געזונט יאר, א חג שמח, לשנה טובה תכתבו, א גמר חתימה טובה, און א גוט יום טוב צו סוכות. נאכאמאל, קומט אריין אין Cheryl Ann's, Putterham Circle אין טשעסנאט היל, טעלעפאן 617 469 9241. איז אפשר זאלט איר וויסן זיין אז מיר גייען היינט שפילן א ווארט-שפיל. דאס איז אפשר די דריטע אדער פערטע מאל די וואך וואס מען באגעגנט א ווארט-שפיל. איז לאמיך איינלאדן נאך אפאר מענטשן וואס וועלן זיין א טייל פון דעם ווארט-שפיל. מיר ברענגען ארויף יאנקל פרץ בלום. קענסט זיך אליין פארשטעלן אביסל וואס דו טוסט? איך ארבעט פארן וועבזייטל יידישפאפ, און איך בין אויך אן איבערזעצער אמאל, יידישפאפ dot com, POP. דאס איז נישט אזוי גרינג צו פרעגן צו שטעלן די פראגע וואס איז דיין יא, אז נו, ווי האסטו זיך אויסגעלערנט אידיש? יא, אידיש האב איך זיך אויסגעלערנט ווען איך בין געווען אין אוניווערסיטעט, אבער דורך ביכער. איך האב אנגעהויבן מיט קאלעדזש אידיש, אידיש צוויי, און נאך זעקס חדשים בין איך געקומען אויף דער אידישער וואך צום ערשטן מאל, און זינט דעמאלט קום איך אלע יאר. וואונדערליך. Okay. דאנקע פרץ בלום. לאמיך יעצט לאמיך יעצט איינלאדן פערל טייטלבוים. פערל קענסט זיך אליין אביסל פארשטעלן? יא, איך הייס פערל טייטלבוים, איך וואוין אין ניו יארק, איך בין א לערערין פון שפראכן, אידיש אויך, און איך בין א באבע. מזל טוב! יא, און דא אויף דער אידיש וואך פארברענג איך נאך א לאנגער צייט נישט זען מיין טאכטער שפרה און מיין אייניקל מענדעלע, און כ'בין מער ווי גליקליך צו זיין מיט זיי. קיין עין הרע, קיין עין הרע איז א, אבער דו האסט דאך א וועבזייטל, דאס דארפן אלע וויסן. יא, איך האב א וועבזייטל, עס הייסט Learn Yiddish Live. Dot. Dot com. Okay, איז גוט, איצטער זענען מיר גרייט צו שפילן. אבער וואו זענען די שפילער? הממ, ווער איז גרייט? מיר שפילן א ווארט שפיל. אה, אפשר קען איך ערקלערן וואס איז דער שפיל. דאס איז אזא מין שפיל, מיר רופן דאס פאלשע דעפיניציע. אויף ענגליש הייסט עס Fictionary, balderdash האט פארשידענע נאמען. עס איז א public radio, א ראדיא פראגראם מיטן נאמען Says You, וואס איז כמעט די זעלבע זאך. און די זאך איז, מיר געבן איבער א ווארט אויף אידיש, און מיר וועלן געבן דריי אדער מער דעפיניציעס, און דער וואס שפילט דארף טרעפן וועלכע איז די אמת'ע דעפיניציע. איז איך וויל אויסקלייבן א מענטש אויף דער גאס, איך ווייס נישט ווער, אבער איך מיין ס'איז אלי, אלי בראדקא, קום אהער. איז רוק זיך צו א בענקל. און די דריי געלערנטע וועלן פארלייענען די דעפיניציעס. איינער נאכאנאנד, און וועלן וועסטו דארפן טרעפן וואס דאס איז, און קענסטו קודם ליינען דאס ווארט און די ערשטע דעפיניציע. דאס איז א דעפיניציע און דאס איז א משל זאץ. דאס ווארט איז מעוברת. מעוברת. דו קענסט עס אויסלייגן. מעוברת. מ' עין ו' ב' ר' סוף. מעוברת. ערשטע דעפיניציע. ערשטע דעפיניציע. פערפעקט, טאלאנטירט, וועגן א מענטשן. גיב זיך אונטער! ווי אזוי קענסטו געווינען קעגן אזא מעוברת'ן שפילער? די צווייטע דעפיניציע. טראגעדיג, שוואנגערדיג. אין דער אויף דער אידיש וואך היי יאר זענען אסאך מעוברת'ע פרויען. דאנק. דוד. אַגרעסיוו וועגן אַ טאַקטיק אין אַ מלחמה. ישראל האָט געדאַרפֿט זײַן מעוברת צו זיגן איבער עגיפּטן. אקעי, וועלכע איז די ריכטיגע דעפיניציע? דו קענסט דו קענסט פארלאנגען געהילף פון דעם עולם. איך וואלט טרעפן, איך אויב איך וואלט געטרעפן געטראפן וואלט איך געזאגט צוויי. יא, ריכטיג! קענסטו דאס לערנען נאכאמאל? די ריכטיגע דעפיניציע. טראגעדיג, שווענגערדיג. אויף דער יידיש וואך היי יאר זענען עס אסאך מעוברת'ע פרויען. א דאנק אלי! יישר כח! ווער נאך וויל שפילן? קען איך האבן א וואלונטיאר? Okay, רות, רות. אויסלאג, דער אויסלאג. דער אקט פון אויסלאגירן זיך פון א קאמפיוטער. צווייטע דעפיניציע, קאפיטאל אנצוהייבן א געשעפט, אינוועסטירונג. דריטע דעפיניציע, א שיכט פון פעטס אויף א מענטשנ'ס גוף. אויסלאג, איך מיין אז ס'איז די צווייטע זאך, אויסלייגן געלט. קאפיטאל אנצוהייבן א געשעפט, אינוועסטירונג, יא, ריכטיג! אויספלוג אויף דויטש איז אן עקסקורסיע, א טריפ סאמווער. דאס איז אויסלאג, למד למד אויסלאג, אויסלאג. אויסלאג. ניין, לאג, אויסלאג. אויספלוג. אויסלאג, אויסלאג, אבער יעצט אויספלוג. ווער נאך וויל זיין דער דריטער? מלך! קריסטע קום אהער. קום אהער זיי אזוי גוט. מיר דארפן מיר דארפן זיך באקענען אביסל מיט די געסט, קענסטו ביים שטעלן א פראגע? אה יא, אז דאס איז שווער אויף איין פוס. נו, ווער איז אייערע באליבסטע אידיש שרייבער? צו האט איר? איך מוז מודה זיין אז איך האב ליב שלום עליכם. וואס איז שלעכט? וואס איז שלעכט? וואס קען זיין בעסער ווי שלום עליכם? Okay, איצט ווער איז דאס ווארט? דאס ווארט איז אן אדיעקטיוו, בלעזיג. די ערשטע דעפיניציע. נישט פולשטענדיג, מיט ליידיגע ערטער, בלויזן, נעאלאגיזם. צווייטע דעפיניציע, וואס ווייעט זייער שטארק. עס האט זיך געשטעלט א בלעזיגער שטורעם. ציטאט פון מענדל מאן. בלעזיג דער אדיעקטיוו. אה, ניין, דאס איז דער בלעזיג, שוין א שוין א סובסטאנטיוו. דער בלעזיג, א הויכע בלום וואס איז ענליך צו לוביסטיק. לוביסטיק איז לאווידזש אדער אויף לאטייניש, טאמער קענט איר גוט לאטייניש, איז דאס Levisticum officinale. באגעגענען זיך אינעם זעלבן בלעזיג צוויי בינען און זיי ציען די יניקה, אברהם סוצקעווער. די פֿערטע דעפֿיניציע איז, אַ טראַדיציאָנעל קיכעלע וואָס מע עסט שׂימחת תּורה. קען איך האָבן די פֿיר מעגלעכקייטן נאָך אַ מאָל זייער געביטן? יאָ, קענסט קענסט פּשוט ליינען. יאָ. אַ, איז בלייזיק, אַן אַדיעקטיוו, נישט פֿולשטענדיק, מיט ליידיקע ערטער, בלויזן. צוויי, וואָס ווייעט זייער שטאַרק. דריי, אַ הויכע בלום וואָס איז ענלעך צו אַ ליוביסטיק. און נומער פֿיר, אַ טראַדיציאָנעל קיכעלע וואָס מע עסט שׂימחת תּורה. איך האב קיינמאל נישט געהערט דאס ווארט, אבער איך שטעל זיך פאר אז אפשר איז דאס ערשטע עפעס וואס האט בלויזן. דאס הייסט נישט פולשטענדיג מיט ליידיגע ערטער? יא. ריכטיג! דער עולם איז אן פייער, עס ברענט, דארף מיר האבן א הפסקה, איז וויל איך יעצט איינלאדן די צוויי שעכטער שוועסטער, שעכטער טעכטער, מיט זייער טאטע, דער בעסטער, דער בעסטער שוועסטער, בנימין שעכטער. מיר וועלן זינגען דאס ליד די שווארצע קאץ, א אידישע איבערזעצונג פון א רוסיש ליד פון 1963, אויף רוסיש הייסט עס טשיארני קאט, איך רעד נישט קיין רוסיש, איז זייט מוחל פאר מיין ארויסרעד. דאס ליד טעקסט איז געשריבן פון מיכאל טאניטש, און מוזיק פון יורי סאולסקי. מען האט עס איבערגעזעצט אויף אידיש ווי טייל פונעם אלבום די פארבאטענע לידער פון דוד עשת, און דאס ליד הייסט די שווארצע קאץ, און טייל מענטשן טייטשן אויס דאס ליד ווי א מעטאפאר פארן אידישן פאלק, אבער אנדערע טייטשן עס אויס אנדערש. איז איך הייס ריינע נחמה שעכטער. איך הייס טעמע ליבע שעכטער. און צוזאמען הייסן מיר די שעכטער טעכטער. און מיר זענען באגלייט פון אונזער טאטע בנימין שעכטער. אויף די פיאנא. דער בעסטער שעכטער. ליגט אַ קאַץ שװאַרץ װי קױל אױפֿן דאַך. שׂונאים האָט אָט די קאַץ זײער אַ סך. דו נישט ליג, דו נישט זיץ, דו נישט גײ. װײַל אַ שװאַרצע קאַץ צו זײַן איז אָך און װײ. יעדער זאָגט, ס'איז אַ צרה, װען אַ שװאַרצע קאַץ גײט איבער דיר דעם װעג. נאָר ס'איז לײַכט צו פֿאַרשטײן. די כּפּרה איז די שװאַרצע קאַץ אַלײן. װיל זי גײן שטיל אין שאַר בײַ אַ פּלויט, פֿאַלט אַ שטײן און זי זעט שױן דעם טױט. דאָ נישט ליג, דאָ נישט זיץ, דאָ נישט גײ, װײַל אַ שװאַרצע קאַץ צו זײַן, אָך און װײ. יעדער זאָגט, ס'איז אַ צרה, װען אַ שװאַרצע קאַץ גײט איבער דיר דעם װעג, נאָר ס'איז לײַכט צו פֿאַרשטײן. די כּפּרה איז די שװאַרצע קאַץ אַלײן. ליגט די שװאַרץ, שװאַרץ װי קױל מיד און שװאַך. פֿון דער פֿרי ביז בײַ נאַכט אױפֿן דאַך. דאָ ביסל הינטערגרונט וועגן פֿאַר וואָס מיר האָבן אויסגעקליבן דאָס ליד, איז טעמע און איך, מיר זענען באַקאַנט ווי די שעכטער-טעכטער, אָבער באמת האָבן מיר נישט אויפֿגעטראָטן זינט 2017, דאָס איז דאָס לעצטע יאָר, ווי מיר האָבן געגעבן אַ לעבעדיקע, גאַנץ שעה-לאַנגיקע פֿאָרשטעלונג פֿאַר אַן עולם, און זינט דעמאָלט, ווי די שעכטער-טעכטער. און דאָס ליד, וואָס מיר האָבן ערשט געזונגען, איז דווקא נישט, האָט זיך נישט געפֿונען אין אונדזער רעפּערטואַר, אָבער אין משך פֿון די לעצטע עטלעכע יאָרן האָבן טעמע און איך זיך פֿאַראינטערעסירט אין דער דזשעז-טראַדיציע. איז מיר האָבן ביידע געזונגען אין אַ-קאַפּעלע-גרופּעס אין ביז גראַדואיר-שול, וואָס האָבן זיך, וואָס זענען געווען דזשעז-אַ-קאַפּעלע-גרופּעס. איז האָבן מיר אויסגעקליבן דאָס ליד, ווײַל ס'האָט אַ ביסל אַרײַנגעפֿלאָכטן די דזשעז-מוזיק און, יאָ, אָבער מיר האָבן ערשט אָנגעהויבן רעפּעטירן נעכטן פֿאַר דעם ליד. און איך מיין אז א גרויסע טייל פון די שעכטער-טעכטער און פון דאס וואס מיר, די מוזיק וואס מיר מאכן מיט איינעם דעם אנדערן און מיט אונזער טאטע איז פרואוון צו מאכן אידישע מוזיק פריש און נישט בייטן די אידישקייט פון עס אבער עס מאכן פילן אזוי ווי you know, מאכן עס פילן אזוי ווי מען קען עס פארשטיין אין די היינטיגע טעג איז דזשעז איז איינע פון עטליכע סטילן וואס מיט וועלכן מיר שפילן זיך ארום ווען מיר זינגען צוזאמען און זינגען מיט אונזער טאטע און ס'איז אלעמאל חיוב'דיג צו פרואוון נייע סטילן און פרואוון נייע טעכניקן און צו מאכן אידישע מוזיק אונזער אייגענע זאך. מיר האבן א וועבזייטל וואס מען דארף דערהאנטיגן, אבער איר קענט געפינען עטליכע רעקארדירטע לידער, ביאגראפיעס און אזוי ווייטער אויף yiddishsisters dot com. אבער אונזער הויפט, דער הויפט פלאץ ווי דו זאלסט גיין איז אונזער YouTube, די שעכטער טעכטער. מיר האבן אסאך ווידיאוס, אפאר פון לעצטנס, אסאך פון אפאר יאר צוריק, אבער מיר מיר וועלן עס דערהאנטיגן אויב מיר האבן אויב מיר האבן קאנצערטן. איז יא, די שעכטער טעכטער אויף YouTube, און שעכטער לייגן מיר אויס טראנסקריבירט S-H-E-K-H-T-E-R. אבער אז איר שרייבט אריין איינע פון אונזערע נעמען, ריינא שעכטער, טעמע שעכטער, וועט איר זיכער געפינען גענוג אינהאלט אויף א גאנצן טאג. סתם איך געפינען אנדערע זאכן וואס זענען נישט אויף אידיש. דאס איז נישט וויכטיג. כדאי צו דערמאנען אז דער הויפט אויספירער פון דעם ליד איז געווען דוד עשת וואס איז געשטארבן דאס פארגאנגענע יאר מיין איך, יא. אה, טאקע? כ'האב נישט געוואוסט. כבוד זיין נאמען. Okay, ווער ווער איז א בעלן צו שפילן פאלשע דעפיניציע? אייזיק. אייזיק לימאן. וואס איז דיין וועבזייטל פאר דעם בעסטן Macintosh אידיש קלאוויאטור? איך וואלט גע'עצה'ט גיין אויף Google און אריינקלאפן מיין נאמען אייזיק לימאן אדער ניין אידיש Mac, כ'מיין עס איז דער ערשטער רעזולטאט, אבער ס'געפינט זיך אויף מיין וועבזייטל isaaclehman dot com, I S A A C B as in boy L E A M A N. אז יא, אז וועסטו האדעווען די קינדער אויף אידיש? דערווייל האב איך נישט קיין קינדער, אבער איך מיין אז יא, איך וועל פרואוון דאס צו טון, און מיר וועלן זען וואס ס'וועט ארויס פון דעם פלאן. גוט, גרייט צו שפילן? דאס ווארט איז הייען זיך. ה' פסח צוויי יודן עין נון. הייען זיך. די ערשטע דעפיניציע איז, באגריסן זיך. ער האט צו מיר געהייעט מיט דער האנט. אייזיק, די צווייטע דעפיניציע איז, אַרויפֿקלעטערן וואָס העכער אויף אַ באַרג. Climb way up high on a mountain. מענטשן, ליידער, הייען זיך מיט די לעצטע כּוחות אַרויף און פֿאַלן אָן כּוח אַראָפּ. יוד למד פרץ. הײען זיך, אײַננעמען נאַרקאָטיקע מיטלען. ווען מע שטייט אויף אויף אַ דאָק, געזעגענען זיך מיט נאָענטע און טײַערע פֿרײַנד, וואָס פֿאָרן אויף אַ קרוז-שיף קיין האַוואַיִ, פֿלעגט מען דאָס רופֿן האַוואַיען זיך. אָבער הײַנט האָט מען דאָס פֿאַרקירצט, זאָגט מען נאָר הייען זיך. אײַזיק, די פֿערטע מעגלעכע דעפֿיניציע. הייען אָדער הייען זיך, פֿאַרשפּעטיקן זיך, באַלעמוטשען. Be delayed, semicolon, tarry, semicolon, linger, semicolon, dilly-dally. הער אויף זיך צו הייען, מיר האבן נישט קיין צייט. די פיפטע דעפיניציע איז, איילן זיך, איילן זיך. הייל זיך, אנישט וועסטו זיך פארשפעטיגן. אייזיק, די לעצטע מעגליכקייט איז הייען זיך, to ferment, יוירן. מאלץ און האפן דארפן זיך הייען כדי צו ווערן ביר. דאס אויך. כ'וויל בעטן אביסל הילף פון עולם. זאלן מיר איבערגעבן די אלע דעפיניציעס און מענטשן זאלן פאטשן מיט די הענט? די לעצטע דריי. וואס זענען געווען די לעצטע דריי? די לעצטע דריי. לעצטע דריי. יא, פארשפעטיגן זיך, באלעמוטשען, delay, tarry, linger, dilly-dally, איילן זיך, אדער יוירן, ferment. וואס מיינט איר? יוירן. יוירן. אנדערע? יוירן. איך מיין אז איילן זיך, אבער כ'בין נישט זיכער. איך נעם אן מלך'ס פארלייג, יוירן. פארשפעטיגן זיך. אה, אנטשולדיגט, יא! באלעמוטשען, פארשפעטיגן זיך, dilly-dally, הער אויף צו הייען, מיר האבן נישט קיין צייט, אט אזוי איז א. איך מיין אז מיט דעם האבן מיר שוין פארענדיגט אונזער היינטיגן פראגראם, א דאנק אייך אלע פארן הערן, אבער איך האב נאכנישט געגעבן מיין וועבזייטל און מיין סאציאלע מעדיען, איז הערט זיך צו אויף אונזער פראגראם אלע מיטוואך אין באסטאן, האט איר די קולטורעלע מעלה צו קענען הערן אויף די ראדיא WUNR 1600 AM און אויף אויך אויף א שטראם Yiddish Voice dot com און אויך וואו איר קענט געפינען אייער פאדקאסטן מיטן נאמען The Yiddish Voice Podcast. א דאנק פארן הערן און א דאנק אייך אלע און דאנק די אלע געסט, קריסטא וויטני, פערל פעטערבאום, דוד וויין, יענקל פערל, און אלי גראדקאר. איך הייס מאיר דוד. מאיר דוד! מאיר דוד! דאס רעדט צו אייך מאיר דוד, איך האף אז איר האט הנאה געהאט פון אונזער שיינע פראגראם פארן עולם רעקארדירט ביי דער אידיש וואך 2021, געבראכט צו אייך פון דער יוגנטרוף ארגאניזאציע. עס האט פאסירט פארגאנגענע די פארגאנגענע טעג אין קאופעיק ניו יארק, איך וויל זייער באדאנקען די באטייליגטע, אלי גראדקא, דוד בראון, קריסטא וויטני, רות קאהן, יענקל פרץ בלום, פערל טייטלבוים, מלך ווישוואנאט, ריינא שעכטער, טעמעליבע שעכטער, בנימין שעכטער, און אייזיק בלימען. און א דאנק אויך דעם עולם, דעם לעבעדיגן עולם ביי דער אידיש וואך, און א דאנק דער יוגנטרוף ארגאניזאציע. און א דאנק די אלע אונטערשטיצערס, די אלע ספאנסערס, און די אלע גוטע פריינט פאר די שיינע ווינטשעוואניעס און פאר די אונטערשטיצונג. א גוטע נאכט. בענקען צו דעם יאר דעם נייעם. אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא, דאס ווייסט דער איד. ניטא מענטש אויף דער וועלט אפילו א צדיק וואס זינדיגט ניט, און בעט ער ביי דעם רבונו של עולם סלח לנו מחל לנו כפר לנו זכרנו לחיים מלך ופייז בחיים וכותבנו בספר החיים גאט זאל אים געדענקען דאס לעבן צו שענקען צו דעם יאר דעם נייעם. און אט איז ערב יום כיפור. כאפט א האן און שלאגט כפרות, לאזט צו אים אויס אלע צרות, יושבי חושך וצלמוות, לויפט אין שול און טיילט נדבות און בעט זכרנו לחיים מלך ופייז בחיים וכותבנו בספר החיים גאט זאל אים געדענקען דעם לעבן צו שענקען צו דעם יאר דעם נייעם. א גאנצן טאג געפאסט און געקלאגט, און אלע תפילות געזאגט. געבעטן סליחה ומחילה, עס האלט שוין ביי נעילה, ווערט אויפן הארצן אביסעלע גרינגער, און אלע אידן ווערן זינגער. אוי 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 זכרנו לחיים מלך חפץ בחיים וחותמנו בספר החיים. גאָט זאָל אים געדענקען, דעם לעבן צו שענקען לשנה הבאה בירושלים. אז די יום-טוב'דיגע טעג הויבן זיך אן צו באווייזן, ווער איך ביי מיר א גדול, לייג איך מיר אוועק שער און אייזן, און וואו ס'איז דא א נאדל, אויפגעהערט ארבעט זוכן, הארצעדיגער טאטע, א גלעזעלע משקה אין יום טוב צו פארזוכן, איז בעסער ווי לייגן א לאטע. א גלעזעלע משקה אין יום טוב צו פארזוכן, איז בעסער ווי לייגן א לאטע. די קינדערלעך שטיל, ס'איז טאקע א חידוש, שפילן זיך אקח און מקח. אז איך קום פון דער שיל, מאך איך מיר קידוש און פארבייס מיטן קארענע לעקעך. צו די פיש האב איך גאר קיין טענה, גענוג געפעפערט און געזאלצן, אז מען נעמט זיי אין מויל אריין, לעבן זאל חנה, ווערן זיי ממש צושמאלצן, אז מען נעמט זיי אין מויל אריין, לעבן זאל חנה, ווערן זיי ממש צושמאלצן. אוי און אז די יום-טוב'דיגע טעג גייען שוין אוועק, אוי הארצעדיגער טאטע, ווידער גייען ארבעט זוכן, ווידער לייגן א לאטע, ווידער גיין ארבעט זוכן, ווידער שיך צו רייסן. אוי זאג זשע מיר חנה'לע ס'הערצע מיינע, צו האסטו ניט פון יום טוב צו פארבייסן? אוי זאג זשע מיר חנה'לע ס'הערצע מיינע, צו האסטו ניט פון יום טוב צו פארבייסן? דער חזן זאגט אונז אן מיט א טרויעריגן ניגון אז א נייער יאר קומט אן ביי די ערשטע סליחות זאגן א טייל אידן לויפן טיקעטס צו קויפן. און א טייל אידן גיין מיטן רעבן זיך זען, מען נעמט זיך גרייטן צום יום הדין, ווייל לויבן וועט מען שרייבן ווער ס'זאל לעבן בלייבן. בראש השנה יכתבון, בראש השנה יכתבון, וביום צום וביום צום כיפור יכתבון. אין דעם טאג פון ראש השנה איז דאס לעבן אין סכנה, דעמאלט שרייבט מען יעדנס קוויטל און מען וועגט יעדער עבירה, האט דער איד זיך זיין מיטל. תשעה באב וספירה וצדקה מעבירין את רוע הגזירה. אבער באלד ווי דער יום הדין איז פאריבער, קומט דער איד אהיים פון שול און הייבט אן צו זינדיגן ווידער. פרעג איך אייך אדרבה, צו וועמען האט איר טענות ווען עס קומט הושענא רבה, וואס מאטערט איר די הושענות בראש השנה יכתבון וביום צום וביום צום כיפור יכתבון.